Hana sah seumbahyang ureuëng nyang geumat deungon jaroe gobnyan ujong taloe nyang meusambong deungon najis. La tasihhu salatu man qabada biyadihi tarfa hablin muttasilin binajasin wa illam yataharrak biharakatihi. Saboh teuk, hana sahlah seumbahyang ureuëng nyang geumat deungon jaroe gobnyan ujong taloe nyang meusambong deungon najih. Hana sah seumbahyang ureuëng nyang geumat deungon jaroe gobnyan ujong taloe nyang meusambong deungon najis. Wa illam yataharrak biharakatihi, sekalipun hana meugrak jih deungon seubab meugrak ureuëng nyan. Ban meugrak ureuëng nyan jih nyang taloe bunoe hana meugrak. Teutapi geuanggab gobnyan ureuëng meunanggong najis, nyan han sah seumbahyang. Lagée Teungku Imum pakai mik kancing. Ha. Mik kancing. Nyan keu tamong dalam pakaian geutanyoe. Hai ka talat bak, ka tatanggong. Na éh dicak, pat éh dicak. Bak ampli, ka meusambong keudeh. Nyan geuanggab geutanyoe ureuëng nyang ka kabat mik nyan meunajih deungon geutanyoe. Geuanggab geutanyoe ureuëng ka mat atra nyan, ka tanggong atra nyan. Nyan bateue seumbahyang. Man geutanyoe BKM harôh na solusi. Ya, meunan. Supaya bék bateue seumbahyang kiban cara, bék meunanggong. Pane ka susah that mak? Bék bateue seumbahyang, bék meunjadi meunanggong. Peue harôh tapakai tiang? Kon nyang geukheun tanggong kiban lé. Kon mat. Kon meunoe. Atau meuhue-hue keudroe. Meusangkot bak geutanyoe meuhue keudroe. Nyang kon tanggong geukheun. Akan teutapi apabila makna tanggong nyan lé geutanyoe ka tahentikan, ka tahentikan makna tanggong, hana urusan. Nyoe payah tapilah. Bék meutanggong, nyoe meutanggong bateue, hana meutanggong, hana bateue. Ék dicak beuet bangke jeuet. Ya, meunan. Ukur ringan, ukur ringan. Meunyoe ngon ileumèe. Ya, nyan keuh nyan surah. Nyan kon surah apiet alèh puntông. Nyan mangat jeuet geupakè, surah meunoe apiet alèh puntông. Kon. Koh hubungan nyang meusangkot deungon tanggong lé. Kheun tanggong nyan bék iboh makna lé gob. Meunyoe mantong iboh makna tanggong, nyan apapun cerita teutap bateue. Bidikala ka tapeuhana lé makna tanggong, nyan hana bah ka sah seumbahyang. Cara jih, nyan geutanyoe keutua BKM, ta-eu taloe mik beupanyang bacut. Tapeuduek uyueb tika. Ka hana meutanggong lé. Nyang tanggong tanyoe adalah tika. Ka hana meurusan ngon jih. Na geukheun tanggong lom? Hana. Ka meukoh hubungan. Nyang meunan geucok ibarat, geupeuhalôh ibarat. Nama ka meusawak bak geutanyoe, peue keuh na meugrak hana meugrak, meunyoe bak ujong jih na meuikat ngon beunda nyang meunajih, teutap geutanyoe geuanggab ureuëng tanggong najih. Kiban? Meunyoe meugrak, tinggai leubeh lom. Dub hana meugrak geuanggab geutanyoe ureuëng tanggong najih, meunyoe meugrak, hana payah peugah lé. Ya. Akan teutapi, meunyoe ka tapeuduek uyueb tika, soe geutanggong? Hana lé. Pakon? Ka teuputus hubungan. Ngon gila geutanyoe ka putôh kan? Bantai gila ka putôh. Ya. Nyoe ta-eu Teungku Imum, kon Teungku Imum nyang faqih. Kon Allahumma faqihna fiddin. Ya kan? Kon ureuëng nyang fakih dalam agama, nyang phok terhadap masalah huköm. Peue cit karena gét su atau ngon hafid. Karena hafid tajadikan imam standar nyoe. Salah. Geupeugét, hamilul limuttasilin najis faka'annahu hamilul lahu. Geutanyoe tanggong sesuatu nyang ka meusambong deungon najis, seolah-olah geutanyoe ka tatanggong najih. Dan hana mudarat di geutanyoe tajadikan tanggungan najis tersebut di bawah gaki geutanyoe, pakon? Karena li'adami hamlihi lahu, karena ternafi tanggung daripadanya. Nyang keu nyan kan? Geupeugét ibarat. Beumeunafikan makna tanggong ilée, nyan barô sah.